khai trokatum aphan ST ki pia putha KSY sia song pen alothui meke kai Assam Cabinet along khai trok atuma phan ST ki pia putha KSYC Hauraghat Regional Council pen ke mantu neta chedonun thekthi lapen kroi thekthi pupen dokmoka hithi krong thom atwar kachitok along Assam Cabinet along kacherai alothui meke kai pon KSYC CC Secretary Longsodar Ingleng pen Ningje pon lapen BJP Sarkar pen Assam Cabinet along ST ki PK Netum KSYC asong pen kroi thekthi lapen KSYC pen chotkali laswa puthak karbia khai lapen tribal atuma khai an ke chekroi dunde lapen komantu neta chekroi dun un e lapen prabjin pen laswa puthak Assam Cabinet along laswa lam chen thu the ulotangte nelitum kache song ame an sosesi inthorji lapen netum Jesong thipji pusi pherangkia thengno nang pachini dun pusi nilituma pherangke dokmoka pen sonjoy terang birtanang palit ST an1 akaprek het harokatum haban tame ST status ki PG polong bangke nilitum tribal atum doan same ning sido pepen nilitum labang solong nilitum kham khedun pen nilitum chekhang dun nangi pu matha pensi nilitum ekeng pen denarong bandak dokmoka an nilitum isi mas rally padolo labang so amas rally ke padolong nilitum ke jongpon bangkelalo prabjin pen Assam government pen halabang so lang litum cabinet long ke ceperai pon la pen halabang so 6 communities atuma phan ST status ki PG polong hala so bang alang litum ahin pen cividro vek nai pusil litum haladak bang so lulong ke jongpon do la si jongsi halabang so nilitum ini labang so rili ke padolong pen alang litum labang so seng tong alang litum arjuje pulutang te nitum ke bang jilang arni bangke pini ko an ma kachesong hala so la an so senilitum kachesong bangke hala so bangke sodak pasilitum chesong nang kokpo la pen la solong nilihin pen ke chuniri kang tung la pen ke jongdam kang tung bangke lalo non Assam along rialong labang so ST status ki PG polo ilitum kar biang long setame bang PML do lapen en di mahasalo ta inur ML do alang lit lamit heta ningji dunde alang litum meka we ka cekrong anu kang khong ka cekrong alam ka we ka cekrong pen alang litum thengtut thenglong ason somdun lon bangke litum kar biak heta militum alang litum han pinrem nang kokpo lapen litum chijin so meme ilitum labang plivet IMLA ada assembly long ke chotoy dun pen tame ilitum akhe phan nangarja pidun thekhe pulotang te ilitum kibang jilangar ni bangke ilitum akhe bangke kivir jatwar sa dam bom lo pusinlin pen mathada lapen pidi ilitum karbiang long along satame kaprek ahawar along ke BTC pen chenglo Guwahati Cotton College lapen pregjam rabha song pen chenglo missing kadu ka ilitum tribal ahong kothon atum do antame pini Assam long labang so isu pot penaan kachesong dolo suluk suda samili tum kar biang long along bang penaan ing samri se chetheklong seta penangan atum bang ke non kachesik kachedang ta haipo la penalang litum kematha dam penaan along ke pasik donang kok ta haji la sinilihin pen kadu ka we litum song chipu pepin pen khelam ta chwanang nelo dhoroma ulam ta chwanang lo BJP lam ta chwanang lo ilitum jongsi tribal puisi tingri pet penyong silitum cesong tiblo pulutang te halabang so long ilitum maka cesong tami chunum jima pusin lima thada athe non bangke ilitum celang damlo pulutang te ilitum ka Assam long bangke 45 lakhs be tribal pangru pet pen sidame non 6 communities atuma bangke pangru pet pen del kutine 2 kutine lang tuma population do jong si ilitum labang so an wan setami ilitum cetak pon dak lo pulutang te ilitum non ko an ma kisung ke boy kilong dunde ilitum hanang ke tangre la an so se ilitum bangke ke bang jilang ni bangke awidat kanjang ima ilitum tribal ai ML ilitum kubi posi dudun klip lo pasi ni kar jukang tumai la lo kubi posi tribal ai ML ilitum dudun klip lo itum kar binglong ta bang pli ML do tor sing rong hang rob sing rong teron beda sing leng doktor nur mol mumin di mau saben ke hala nandita garosa inge BTC pen ke bang kreni ni duko ta kubi posi klang di lo sining duk meme
Masila tum Asam Sarkar tum ke itum ST bhana pa videji phasi ki babor ila tum ke anang tum ale phan asini ligi chuni rikang tum ngalalo ada itum karbia khai duan musame itum mang indi chirak tok sidunanji ili tuma percentage ka do bida chini lo inglo soke 40 lakhs inki latum non ala soita tuma bangke sisa community sa tumbangke la tumangke tukro atum tukro atum bang itum ST lo nang chijok gunthut di kupi plan lo itum hem non isivet a hem lo sami itum non 40 lakhs samni tum dolo tamil anda dodi lang itum bangke kya nang ji asi hol tum na edun dhudet putela se kisi sak pigi asini kado we organization phantalo political chepathe thipin pen itum ST itum khai phan ko soji laso phan itum ke chera thegi ma itum kado bita munchi nei lage lasor mun light li nang ne ka cheso itum khai chesong lo longli pilang ka chesong son thoti itum ta lason ta chot thip nei ata mari kisu achulom head recently ta la itum asi ma khai ta ninji lo je 5% da ST kota videt pu thirak mi mati lake angkola tuman include dete ko ane advance community ta ho mote nonali history long ta dola tumke no mene ko ane back years tena tumke kiwang cheng dum lo la tum do si ST na lang dun lo pati ituma khai kupi lo mati non ke non anda itum competitive long botami tumke komola kar biwen bota la UPSC long bota VP long so ji theklong la EPSC long bota kota cho general long ke chipati dun